O'r gorau dwi'n fodlon cyfaddau, dyma'r tro cyntaf I mi ymweld ag Oriel Plas Glyn-y-Weddw wedi drifo ar yr hewl droeon, teithio ar yr hewl o Bwllheli, Abersoch ac Aberdaron. Wedi gweld yr arwydd, ond heb liwio'r car I gyfeiriad yr Oriel. Adeilad crand urddasol, llecyn hudol, ac yma I egluro tarddiad yr enw ma Gwyn Jones, cyfarwyddwr yr Oriel. Oriel Plas Glyn-y-Weddw ydy'r enw swyddogol ar y lle yma heddiw. Plas Glyn-y-Weddw oedd yr enw yn 1857, pryd adeiladwyd y plasty i'r fonesig Elizabeth Jones Parry. Mi oedd hi'n wraig gweddw ers 4 blynedd yn 1853 mi farw I gŵr hi. Yn plasty Madryn oedd y tŷ ac mi oedden nhw'n ran o'r uchelwyr oedd yn teirnasu bryd hynny yr oes Victoriaidd. A felly, fel oedd yn arferiad, mi oedd hi'n bryd iddi hi ffeindio tŷ iddi hi byw ynddo fo, a'i mhab I gymryd drosodd yn y plasty os yr oedd o'n mynd I brodi. Felly mi adeiladwyd y tŷ yma yn 1857, ond fydd hi rioed I fyw yma, rioed yn gwerin noson yma, achos nath I mhab I ddim prodi tan ar ôl I marwolaeth hi. Felly mi oedd hi'n dod yma meddan nhw, efo ceffyl athol y holl ffordd o Madryn, rhyw 5 milltir I fyny lôn yn wythnosol, ac yn cartrefi I chasgliad enfawr o waith celf y fewn yn y plasty. Mae'r adeilad wedi bod yn Oriel ers 150 o flynyddoedd, ac yn Oriel gyhoeddus ers 1896, pan gwblhawyd y gwaith adeiladu gan entrepreneur o Gaerdydd, Solomon Andrews. Mi nath o adeiladu tram y holl ffordd o Bwllheli, yw 4-5 milltir lawr lôn, i'r giat, ac mi oedd yna dawnsfeydd yn cael ei cynnal yma I lawr at y môr. Mi oedd y gerddi ac y coed exotig yma wedi plannu ac yn y blaen. Felly mi oedd o'n y le delfrydol iawn, ond mae'r enw yn terddu o oes neu o cyfnod Madryn yn 1857. Mae'r plasty wedi dioddau cyfnodau o lanw a thrai, ac oni bai am ymdrech ddifluno nifer o unigolion dros y ganrif ddiwetha, fe fydde'r lle yn adfail llwyr. Fel esiampl yn ailryfel byd, merched y land ermi yn byw yma ac yn y blaen. A mi oedd y dawnsfeydd yn dal I cael ei cynnal yn hynny meddan nhw. A mae yna straeon diddorol yn stori arall I honno am y cyfnod hwnnw. Yn 1956, bu I deulu McMasters brynu y stad I gyd yn cynnwys y plas. Ac adeiladu'r tai fel gwelwch chi yn y gwylod yma'n cwll lle fu y paddock yn gynt. A wedyn yn anffodus yn ar y deg bach mi fu'r plasty ddirywio ac mi oedd o ar ei ffordd I fod yn adfel yn ystod y 70au ganrif ddwytha. A chwybwyd mewn ffordd gan artist leol enw Gwyneth ap Thomas a'i gŵr Dafydd ap Thomas. Ac yn ystod 20 mlynedd olynol bydd nhw wario ffortiwn yn ail-adeiladu'r plasty, rhoi to newydd yno fo, yn gwario ffortiwn tu mewn ac yn y blaen. Ac I droi yn ôl yn Oriel gyhoeddus, felly diolch iddyn nhw mewn ffordd. Ein bod ni yma heddiw yn sefyll o flaen y plas o flaen Oriel, sydd yn ffynnu. Mae yna fil o gyfeillion yn cefnogi'r fenter, a diolch I gefnogaeth y Loteri Cenedlaethol, mae'r lle yn cael ei redeg yn effeithiol gan ymddiriedolaeth elusennol. Mae'n fenter sy'n ffynnu ers degawd, ac Oriel y bobl yw hi bellach. Plasty sy'n nwylo'r werin.